Lah, ale. Siya mambiya ko sini kenan dia pecah dia. Alala, malilinit ako. Tekan to mga pamangintang. Sige. Na olampang ka a kambong, na da dn kambong a tangalo, taga mabintad a sorga sa kamatawan. Ambon so igna magiloy-iloy tano. Sa iloy a di ko malas, ka di tano katontayan. Ano na mga gumagana, ami sandona, kambong ka nga kang sa gabon, na matang sinaod. Tulad ng dati. May araw ka rin. Na talo ko na anak mo, na poon sa soti a inged. Simbalingan po. One, two, three. Si Kapitan Dato Azmi, ndo so kagawa di a pito gandeng magiza. Sangko pangapangalandadan ki kagawad a Dato Samad. Mando si Dato Razak, anggo si Dato Salamat, langkap a kiha, si Bai Kangona, ndo si Dato Pasikan, langkap a ki Kagi Basko, langkap a kani Dato Ting, Ting ako ayo agako, lomakang sa kaginan to a so kilep, sa kinatinggo manami, apiya nga ki makambintad, na pagilingan ko dandeg, so maporan da a mamot, masokay a sambili, sa pandi sa katarenged, adi na ika, apani manganggo, ikadang-adang a ginasalet, ko pagkaboligan a taw, ko di de, idingan, idingan, ya ko ba niya ilingan, panoratan ka intan, na kalo a da na magandong, ko kalailay na pandi, na panganing ko bangabay, iyolaleng ako, ko kasaki pangaga, ari nang kangana, sarindo pang ako mambong, kamanari di ba sa gangagaw na, anggo mangonot sa tarosot. Ay, muli ko na, pero pagkapitan to ko may sambo. Sa ginawa ngka mbabay, ako ba niyan totoma atawa ipag-isa raratan dayan angka sa lalan ko panoratan. Andi di a mambalotong ka makaw, karoma sa gidang ka, so giyangka na magarimba, a pegowang ko, dagang ko, kaya tingko paganay, a kilakit angka rombo, niya bon sa di na mona ni magasa, kira mama a babaga sa lilingay. Ini niya pamikiran, andi, benar ka binta di, gana da sa pagiloin, andi, so pagani monda ka iga kayanin pangarandaman, andi, gagalo ko ka binta di, ko pangkatawalan, ada marabukol sa dalmat, andi, dari do sa ginawa, kapiya pn iyan i salg. Andi di, tawalang pangkanidari, ani nggiginawa, da bokol sa ginawa, kalinambos ko a pinding i patalina kanggaling kapiya ko pmbalingan a da bokol a dalm. Pmbasa. Okay, pmbasa pnggiyaman. Ayo ka sa paldong. Kaopama wilakina, karingkai pamlakita, kolata patotomang ko sa raratan daya nangka. Na tanodi ka mbabe ka pendo ka manamangay. Andi ko kalandowan ay ngada magampilampil ako kadi wampopolingan ay tambo pangkasampili kadi sa mapat sa toma atawa ka andi, atawa niya banoli. Andi sa mampi sa toma ada adang kinabolisin. Andi pagilolang kano dn. Andi onot a karan sa ratang karaman kinabolisin ay adang pzaling gagaw. So kala ko pnggandingan, kali baga so pnggandongan. So kala ta pgisaran, kagkabalo ba so sangkadam. Kamando da buwan so sampina making ko panganundun. Na apa mandasan na sampel. Dapat sa rangkulun na tambo ba pangni ako. Sa daw na akambo sa lila. Inalalang akanagay. Ida kinapangan. Tunangakan. Adamon da sa katigan, katigan da pwapa, ringan ina, opama bo kamando kena, di temen takasoka atika, diri ka panagir. So andongan ako lintang, angkamana waka, yangat oman na, mabo ka ya sarindaw, o kapang bata tunong, na di kena di no sabot, ni sumarindaw a mama, ay ginawa ko, garibon, andang layang obon, niloat ampo rimbangan, aya tamambo i lobeng, ano keda pera, ginawa, na makin magtawa ako. sii a dn pamonggagi. Iya makandad on ito pon. Da ba sii a dn pamonggagi. A mamakapangalongan. Mbabailngi ka adn. Kaniya tawong kangganatan. Na pagalatan a ilg. Kadakong ka on sagotan. Kapanoni ka sagotin. Sa dowa ni ari bati. Ago anggo katito. Na poni kataroko ndi inang. Sa kano gono iran on na goloso na ko tabato. Kakana waya. Ama alagn. Kapamamikir ko dn. Ni Adam pangkaya moli. Ina omang kasiyabangan on na. Ana makonang kadindangan na. Ana mapangangan si kobo na. Sa Adam bo pagilamoan na. Na o di ako makatiger. Na basi ko pagilamoan na. Ko kamaso ka kalowad. Kasangali na ka abatang na. Iro a tambarimbangan. Asalimbog katapeng. Iya taman a lepengen. Ko kapagilmang ko ba ana. Ko kamasok ingkalowad. Na apiya pando sa ramaangay. Ino ipantag ako nimbo. O ama na bong pangegel. O di ni na magkambi-kambil. Di magasagid a maama. Na miniskwat sa nonangen. Solo kita pero kasi magram. Magram ka kuni kagram ko kabali. Bengapa? Kadowa ka kalowad a mingkapamatogi na anan to ba so malam magkanto ba si Salahuddin. Apiya pando ka mangay manggerang-gerang ka ikolikot a kola ko da balo da salom penitetiya. Di amatoriri a linggi ka kemawa sa di ta. Di mapanto na lo si mangkamato sa rata buging kaya ning kinowa tindeg aya panipapon duit a porina-rina. Opiya pan si tambo ka kawa mapasan tiking-tiking. Pengganata ko ba niya. Kalatan tano sa nanami babay on si babay a manalos na manganon sa dalodo katakurong. Pengganata kami ba niyan. Na aram ko na niya isa. Maka pinggerang-gerang karmbasaw ni. Pati na sengok.